Aujourd'hui, on découvre ensemble le top 5 des meilleures plantes flottantes pour ton aquarium, idéales pour apporter de l'ombre, de la beauté et du naturel à ton bac. Top 5 Salvinia Nathan. La Salvinia, souvent appelée fougère flottante, est une plante rustique parfaite pour qui débute avec les flottantes. Elle forme de petits paquets de feuilles duveteux, qui repoussent vite tant que la température reste entre 18 et 28 degrés Celsius et que la lumière est modérée. Ses racines sont courtes et servent principalement à stabiliser la plante à la surface. Elle n'aspire que peu de nutriments du colonne d'eau, mais en grand nombre elle peut rapidement réduire les algues en limitant la lumière. Pour l'entretenir, il suffit d'enlever régulièrement l'excédent pour éviter qu'elle n'étouffe la surface et ne prive les plantes subaquatiques d'éclairage. Elle supporte bien les variations de paramètres et cohabite avec la plupart des poissons d'eau douce, sauf peut-être les espèces folles de picorage qui la décimeront. Top 4 Richa Fluitant. La Richa est une mousse flottante extrêmement polyvalente. Elle peut rester libre en surface pour créer un tapis verdoyant ou être attachée sur une pierre ou une racine comme décor. Elle adore une lumière moyenne à forte et une eau correctement oxygénée. Sous faible lumière elle jaunit et s'affine. Sa croissance est rapide quand la fertilisation est suffisante, ce qui en fait une alliée idéale pour consommer l'excès de nitrate et stabiliser un bac. Attention toutefois, elle a tendance à former des amas qui peuvent piéger des débris, il faut donc remuer ou ratisser légèrement de temps en temps pour éviter la pourriture. Top 3 Limnobium lavigatum. Le frogbeet est très populaire car il combine esthétique et utilité. Ses feuilles rondes flottantes apportent une ombre douce sous laquelle se réfugient alevins et poissons timides, et ses racines longues servent de filtre naturel pour particules et micro-organismes. Il préfère une lumière modérée à forte et tolère une large plage de température, mais il redoute l'eau trop froide. Pour garder un bon équilibre, cueille les jeunes pousses régulièrement, la plante se propage vite et, si elle couvre toute la surface, elle peut diminuer trop fortement la lumière au profit des plantes subaquatiques. C'est aussi une excellente plante pour les bacs de reproduction ou les nano-bacs grâce à l'abri racinaire qu'elle fournit. Top 2 Pistia Straciote. La laitue d'eau est une grosse flottante élégante aux feuilles épaisses et duveteuses qui donne instantanément un look naturel à un bac. Elle consomme beaucoup de nutriments et peut donc aider à contrôler les pics de nitrate et de phosphate, mais sa croissance vigoureuse nécessite des tailles fréquentes. La Pistia préfère une lumière moyenne à forte et une eau tempérée, en éclairage insuffisant ses feuilles brunissent. Côté compatibilité, elle va bien avec la plupart des poissons d'aquarium, mais attention aux espèces qui aiment gratter, elles peuvent abîmer les racines. Pour l'entretien, retire les parties mortes et évite les surpopulations de plantes flottantes qui empêcheraient le brassage de surface. Top 1 Ceratopteris talictroide. La Ceratopteris gagne la première place pour son adaptabilité et ses usages multiples. Plante flottante ou plantée, elle s'acclimate très bien au gravier comme au sable. En surface, elle fournit de l'ombre et un refuge, et ses frondes aériennes sont très décoratives. Elle pousse vite sous une lumière moyenne et une fertilisation régulière, et elle supporte bien les variations de paramètres, ce qui en fait un choix sûr pour presque tous les types d'aquariums d'eau douce. De plus, sa croissance aide à stabiliser les paramètres en consommant nutriments et CO2, et elle se reproduit par stolon, ce qui facilite la gestion de sa population, prélève simplement des jeunes pousses pour contrôler sa densité. Alors, dis-moi en commentaire ta plante flottante préférée, et n'hésite pas à t'abonner pour plus de vidéos sur l'aquariophilie marine et d'eau douce.